Salsa de chili serrano, jalapeño y ajonjolí. A fuego medio poner 3/4 de taza de aceite, media taza de ajonjolí. Ya que está dorado poner 4 ajos, 1/4 de cebolla, 5 jalapeños, 3 serranos. Tapar por unos minutos y luego voltearlos. Poner una taza de agua y sal al gusto Nor Suiza. Cocinar por unos minutos más y dejar enfriar.